vana hea usaraud põrgukass ehk siis Dodge Helget ja Kaspar on juba kapoti all paigaldamas uusi tuuningosasid. See on siis tehasest kompressoriga 711 hobujõudu. Kliendi soov on umbes 150 hobujõudu juurde saada ja seetõttu paigaldame siis mõned seda võimsust toetavad osad siia. Kaspar on juba ära paigaldanud kompressori väiksema rulliku, uus rihm. Nojah, sest rihm on nüüd lühem, kuna rull on väiksem. Ja uued süüteküünlad lähevad. Termostaadi vahetasid ära juba, ma tean. Jah, läks jahedam. Ja mis meil veel oli? Uus sisselase. Jah, see õhuvõttu tuleb uus, siis pihustid tulevad natuke kangemad. Ja oil catch scan tuleb ka juurde, mida hetkel veel siin näha ei ole. Aga paigaldad ja see on täitsa vist Bolton asi tundub. Ja lisaks siis sumuti. Tükid siin ootavad. Originaalkatalysaatorid tulevad ära. Asendan need sportkatalysaatoritega. Lasevad siis paremini heitgaasi välja. Vastusurve väheneb. Hobujõudu tuleb juurde. Kaspar neid paigaldama hakkab siis näitama lähemalt, kui tihe on originaalkatalüsaator ja milline on sportkatalüsaator. Ja siin on siis veel pihustid uued. Ja siis on ka nii-öelda külma õhu sissevõtt. Ja see on siis Helgets känn, mis siis läheb kiirliikmikutega külge. Nii, Challengeril Helgetil on aeg jõudnud sinnamaal, et hakkame summutit paigaldama või õigemini summuti esimest otsa. Ma lubasin näidata ka, milline siis on originaal ja millise siis siia paigaldame, et mis see erinevus on. Siin on siis näha, originaalil on katalüsaator palju suurem, palju jämedam. Siiamaani on katalüsaatori osa ilmselt, see on tagumine landa. Ja siin on siis tagumine katalüsaator, mis pigem meenutab sellist resonaatorit tavaliselt. Uuel on siis katalüsaatori osa palju väiksem ja katalüsaator on ka õredam. See tähendab seda, et väiksem vastusurve. Ja torumõõt on ka natukene suurem, originaalis 70 milli ja nüüd 72 milli. Kaspar juba vaikselt paigaldab. Ja kui see on tehtud, siis tegelikult meil on natukene ka välimuse muutmist siin, lisame laiendid ja splitterid ette taha ja muudame ka auto kleebist, seda ma hetkel ei näita, et seda ma näitan siis, kui järg sinna jõuab. Nii, Kaspar on nüüd Challengerile laiendid külge pannud. Ma näitan, üks auto väljast hetkel välja näeb, sest kohe läheb Viller sellega dünosse, anname talle teatepulga edasi. Ja pärast düno siis juba viime ta kleepsupoistu juurde ja siis juba näete uut välimust. Hetkel on ta siis selline. Nii, selline esilisa läks siia juurde siis. Detailid värvisime kliendi soovil matt mustaks, nii nagu on ka siis ülejäänud detailid. Auto on natukene veel räpane, aga enne kui klient järgi tuleb, peseme puhtaks ka küljelaiendid. Siis taga on selline lisa, lisaks siis see. Nii, siinpool täpselt samamoodi. Hetkel siis selline kleeps. Nii. Ja vaatame, kui kleepsumehed lõpetanud on, et milline ta siis välja näeb. Ahoi! Kaspar tegi oma töö ära ja mina tulin dünosse. Põhimõtteliselt tegelikult eile õhtul me panime siis juba auto dünosse kinni. Tegin siin paar baastõmmet, sest et oli vaja ka mõõta, mis ta teeb siis originaalseades ja muudetud on ainult siis ülemine kompressorratas.
ja pihustid, ma pidin pihustid ära kalibreerima. No loomulikult õhuvõtt ja sellised nipet-näpet asjad veel. Aga oli plaan, et kalibreerin pihustid ära, ajan kütussegud paika, teen niisugune 5-6 baastõmmet, vaatame, mis hobujõudu näitab ja siis hakkan juba seda tuuningut ehitama. Aga räägin siis natukene rohkem sellest autost. Auto on sõitnud tegelikult ainult mingi 8000 kilomeetrit umbes ja tegemist on 2024 aasta autoga, mis on küll 2021 aasta mudel, aga igal juhul varasemalt on mul kogemusi olnud 2017 aasta, 2018 aasta Challengeridega ja 2021 ja edasi on, tegelikult 20 ja edasi, on tehtud ka mingisugused väiksed muutused ja reeglina need näitavad ka Dünos veidike rohkem hobujõudu, kui ma lugesin siis Ameerika meeste arvamusi ja Düno graafikuid. Ja eile ma siis selle üheparrise kompressori rõhuga mõõtsin siit 700 rattast, nii et noh, ma tean seda, et ma olen nende vanematega käinud, kus ma olen vesimetad ja igasugused muud vidinad külles ja me oleme saanud kuskil sinna isegi 840 hobuse kanti ratast ja nüüd oleks huvitav teada, mis siit siis välja võlub selle 98 kütusega, sest siin ei ole vesimetat ja siin ei ole võidusõidukütust, vaid tegemist on täiesti tavalise tänavaautoga ja ma tean seda, et reeglina, kui ma olen neid helgete teinud, siis kas Jeebi peal või siis Dodge'i peal, siis on nad kuskil 600-650 hobujõudu ratast näidanud, originaalseades, originaalrõhuga, aga nii kui sa selle kompressori ratta ära vahetad, siis ta kindlasti tootma hakkab, see on nagu fakt, et mootor ise on äge. Käisin ta kõigi tänaval ka natuke sõitmas, kuigi ma nendega palju sõitnud, siis iga kord üllatab ja iga kord, et nagu on see nagu suur nauding. On küll uus auto, aga ikka tekib muresi nagu ikka. Põhimõtteliselt sain juba peaaegu nagu hakkas juba looma, et see on baasseaded valmis ja hakkan testima ja tekkis mure, et järsku 5 tonni peal sureb ära. Tükk aega nägin vaeva, et aru saada, milles probleem on ja siis tundsin õrnalt ka veel kütuse lõhna, kuskil lekkeid ei ole, tuleb pigem nagu tagant paagi juurest. Sealt pole ka midagi näpitud ja hakkasin vaatama, et logi käigus kütuserõhk lihtsalt kukub. Mitte mingisugust põhjust ei ole ja tegelikult hakkas see probleem sel hetkel, kui Lauri käis mul tankimas siin, et kütus hakkas otsa saama ja tõi kütust, valasime kütuse sisse, ta läks minema ja mul tekkis probleem, et oli see kokkusattumus või oli seal mingi kütusehäda, ma ei tea seda veel, eks ma siis varsti saan teada. Nüüd võtame auto Dünost maha ja töö jääb jälle pooleli. Kahjuks see auto nädala lõpus siin sõitma ei jõua, nii et ma siis hoian teid kursis, kuidas meil läheb, mis siis ikka. No siis tuleb pump hakata vaatama, ega siin varianti pole. No nii, teen pauku. Teeme nüüd pauku seekord ei tee. Midagi siit. Pane mure vastu. Nii, nüüd hakkab katse. Mis relvad on? Mis relvad? Keerad. Selle keeramiseks on vaja väikest. Vaat 5,5 peale on tal target rõtk. Aga see klapp läks lahti nüüd vaata. Milline klapp? Aga kuulsid see mingi ülerõhu klapp, mis see piniseb? Või on leke? No target küll 5,5 maali, aga on 400 liitrit. Tootlikkust on? Tootlikkust on sitaks. Ja nipsust jälle tagasi Dünos. No mõne autoga on lihtsalt niimoodi, et peale maha, aga vähemalt me saime mingi diagnoosi pandud. Mõõtsime ära kütuse rõhu ja selgus, et mootori juhtajus on tal target 5,5 barri, kui sul gaas on põhjas. See oli tal olemas,
aga mingil põhjusel suurel pöördel ja siis kui on kompressorrõhk, ütleme siis seal 1,1 barri, siis kukub kütuserõhk alla ja aru ei saa, mis häda on. Sõidad seal 0,5 barriga pedaaliga, suudab hoida rõhku. Ja siis ei olnudki muud, kui auto dünost maha ja Tõnn tegi siis Magnusega kütusepumbale testi ja kui me testi tegime, siis 5,5 barri juures pumba sees hakkas mingi klapp põrisema ja ta ei läinud üle 5,5 barri. Tähendab seda, et põhimõtteliselt me ei tea, mis klapp seal on, sest see oli kinnine süsteem ja me ei hakanud teda rohkem lammutama, sest et auto peab nädalavahetusel minema juba mingisugust kiirendussõitu tegema. Aga võtsime otsuse vastu, et tellime sinna vähe kõvema pumba ja mina teen siis sedasi, et kui originaalist on juhtajus 5,5 barri, siis mina tõmban 4 barri peale. Kuna siin on suuremad piustid juba niikuinii pandud, siis ma saan piustitega mängida ja saamegi madalama rõhuga natuke tootlikkust juurde. Ja käisin veel tänaval õhtul proovimas 4 barriga. Kütuserõhk ilusti hoiab ja me saame siia teha mingisuguse baasseade valmis. Ei võta siit viimast, sest et ei hakka riskima, et pärast see kütusepump täitsa üles ütleb, aga kuna auto on ainult 8000 sõitnud, siis kas on tegemist praagiga, on seal mingisugune kontrolleri probleem. Meil ei ole lihtsalt aega seda diagnoosi panna, aga nii palju Mallart juba uuris, et seal nendel konkreetsetel autodel, mis on 21 aasta ja edasi, on juba tehase tagasi kutsumine seoses kütusepumpade ja kontrolleritega, nii et mine tea, kas meil siis sattuski täpselt selline auto, mis on probleemne. Aga Lauri paneb auto kinni. Kuidas see panna on? Kehva natuke siin all vähe ruumi. Taga on kehvem. Taga on kehvem, jah. Eest velgedest me ei pane, need on ilusad poolmatt väljed, et kui me siin hakkame sikutama tegema, siis võib-olla kraabib ära ja rikume väljad ära, aga siis kui ees saab ilusti panna, siis paneme eest otse varrastest. Taga läheb ta siis õõtsade külge, veel ei ole, aga meil on suur mure selle autoga, et see auto on väga pika teljevahega ja hästi madal ja see summuti, mis siin all on, see on maast ikka väga vähe kõrgel ja siis kui hakkad siia rämpidega peale sõitma, siis kipuvad need summutid ja summuti-klambrid ja pütid siia Düno nurga taha kinni jääma, aga me juba eelmisest korrast siis natuke õppisime ja panime rämpidel seekord vähe puitu alla. Aga kohe hüppan autosse ja vaatame, mis siit välja võlub. Põhimõtteliselt ma olen nüüd siin teinud mingi 5-6 tõmmet ja olen nüüd sättinud rohkem seda kütusesegu värki. Praegu hetkel tundub, et ma pidin võtsin seda kütuserõhku veel natukene maha, sest mul oli kütusega varu minna ja parem juba siis teha seda seifilt, kui minna sinna piiri peale, kus see probleem võib süveneda, aga kirjutangi nüüd järgmist faili peale ja me oleme siis 730 ratta hobujõu peal, mis on väga okei. Ma ei ole süüdet reguleerinud, ma natuke lubasin newtonmeetrit rohkem, see on kohe seal olemas. Ja proovin siis segu paika saada ja siis ma arvan, et tõmbamegi joone alla, teeb oma sõidud ära, ootame kütusepumba ja siis juba hakkame seda viimast võtma siit välja, et vaatame, kas õnnestub siit saada mingi 770-80 rattast. Et see oleks nagu, ma arvan, et kindlasti potentsiaal. Aga paarutame natuke.
no ma näitan teile ka, et praegu hetkel siis jäi niisugune safe katkise kütusepumba seade 731 hobujõudu ja 980 Newtonmeetrit tagaratast. Ja kui pump on tehtud, siis vaatame, palju sealt tuleb, et seal, no sinna jäi varu kõvasti, nii et ma lähen nüüd teen väikse kiirenduse ka ja vaatan, kas tänaval kõik toimib ja loodetavasti püsib ta koos, sest et noh, sellised asjad, kui kütusepumbaga on probleemid, siis tegelikult need ei ole nagu sellised asjad, millega mängitakse. Aga kuna ma tean, et see konkreetne mootori juhtaju on väga tark ja ta suudab reageerida sellele, kui kütuserõhk on madal ja ta suudab knokile väga hästi reageerida, siis ma väga ei pabista. Aga eile oli näha, et kui kütuserõhk kukkus, siis ta keeras segusiibri kinni ja võttis kütuse üldse ära. Ja see on väga hea, sest et tal on elektrooniliselt kontrollitud kütusepump duty cycle'iga ja siis ette antud rõhk, mida sa siis tahad ja siis ta selle duty'ga siis saavutab selle rõhu või siis võtab maha, nii et sellised funktsioonid on head. Kui sa tahad, et su auto kestaks ka siis, kui midagi mehaaniliselt juhtub ja seda me oleme proovinud ka ise nagu võidusõiduautode ajudel arvesse võtta ja toppida võimalikult palju andureid, sest kui on väga palju andureid ja kõik ahelad on kontrollitud, siis ma saan teha sellised fail safe'id sinna, nii nagu on tehases tehtud, sest tehase ajud ja arvutid ei maksa niisama nii palju, et seal on ikkagi omajagu tarkus taga ja mul on olnud rõõm need aastakümned siin õppida selle tehase ajude nippe ja trikke ja neid siis ka oma võidusõiduautode peal, mitte enda, vaid siis klientide võidusõiduautode peal ära kasutada. Aga teie olge tublid. Nii, Challenger on saanud endale uue disaini. Tervitame siinkohal sõpru A-disainist, kes aitasid siis selle ära teha. Ja siin ta on. Minu arvates päris vihane. Anname selle auto nüüd kliendile kätte, klient saab ka proovida sõita laupäeval ilmselt võistlustele ja siis ehk saame ka väikest tagasisidet, et kuidas autoga rahul on. Aga järgmiste projektideni like, subscribe ja bell notification sisse. Tšau!